أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, бусалба нах, вай Турце болаш бола гӀалгӀай вежарий шоашца диаспора хӀама хьаийла, цхьа хӀама де гӀерташ бохкаш ба уж, цхьа хӀанз видео тӀа, помещени хӀама снять даь, стоя запустить е гӀерташ. Са дехар дар вай бусалба нахага, вежарашка, йижарашка, вӀаштӀехьа доллача беса вежарашта гӀо дар, хӀана аьлча, из моттиг чӀоагӀа эшаш я, цига бахаш бола, цига Ӏеш болча вай гӀалгӀашта, цигача дина Ӏомадеш хургда, Къуръан хьехаш хургда, гӀалгӀай мотт хьехаш хургда берашта. Бошта гӀо деш, бошка хьожаш, иштта моттиг хургйолаш я из. Цу вежарашта гӀо дар, вӀаштӀехьа доллача беса царна ший вӀаштӀехьа долаш дола хӀама дар дехар да-кх аз бусалба нахага. Тахан вай Даьла духьа хьадаь долаш дола хӀама, иншааллахӀ, кхоана доагӀаш дола къематдийнахьа АллахӀа хьалхашка корадоагӀаргда вайна. И тахан цхьа вай къаман бусалба наха пайдана цхьа хӀама де гӀерташ волаш вола сага Даьла ший духьа, АллахӀа духьа гӀо дар декхар ма дий вай, вӀаштӀехьа доллача беса. ВӀаштӀехьа доллача беса вежарашта гӀо дар дех-кх аз. Веза хинна волча АллахӀа аьттув болба дика хӀама де, дика хӀама ловш, бусалба наха дика де гӀерташ волаш вола сага АллахӀа маьлехь долда царна, АллахӀа аьттув болба цар.